Madam, misie, bonswar, bienveni dan nou zournal an kreol morisien. Nou pran konesans toutswit bann tit. Sitiasion prodiksion kouran li preokipan. Moris pou ena rekour enn platform ki flote lor lamer pou prodwir anviron 100 megawat kouran pou CEB. Junior Minister Dineshwar Damry anons bann gran reform pou relans lekonomi e bann investisman. Li ti intervenir dan kad bann dernie konsiltasion lor bidze azordi. Bann lorea, enn fwa ki zot terminn zot letid deor, aple a retourn dan Moris pou partaz zot expertiz. Deklarasion Premie Minis azordi pandan enn seremoni resepsion pou bann lorea dan State House dan Redwi. Deor dan Rom, konklav pa ankor elir enn nouvo pap. Mersi, madam, misie, pou ou fidelite. Pou reponn a gran demann kouran, Moris pe inove ek pou introdwir, disi lafin lane, enn platform elektrik ki flote lor lamer, e sa pou prodwir anviron 100 megawat kouran pou kont CEB, enn proze ki pou bizin trouv lizour disi lafin lane, se seki finn anons minis Patrick Assirvaden. Zordi, li finn tenir enn konferans de pres ki finn asiste par Kavin Tapesa, reportaz. Moris pe inove e pe apret li a introdwir enn barz elektrik flotant ki pou prodwir ant 90 ek 110 megawat elektrisite pou CEB. Powership ou barz elektrik flotant, li itilize depi plis ki enn dizenn dane dan plizier pei kouma Ghana, Indonezi, Liban ou Bangladesh. Se bann turbinn flotant, nou kapav dir. Zot vinn lor lamer, zot koste avek ou, zot donn ou kouran. La, nou pe pans ant 90 e 110 megawat. Nou pou lans enn tender pou ki nou rekrit enn konpagni ki pou donn nou sa teknolozi la, e sa teknolozi la, li bizin donn nou sa ant 8 mwa e petet 10 mwa. Nou pa kapav atann plis ki sa. E sa barz la, ena apel li barz, mwa, mo apel li powership, e li pou enn dire, nou pou mete ladan, li pou enn dire de 5 an. Kapasite prodiksion elektrik CEB, li de 626 megawat. Or, depi sa bann dernie semenn la, CEB pe retrouv li fas a bann demann de plis de 600 megawat e pe fors ainsi CEB a pous o maximum de so kapasite bann turbinn elektrik dont li ena. Pou minis Patrick Assirvaden, sekirite energetik Moris li plis ki zame menase. E le 5 fevriye de set ane-si, nou gagn enn pik rekor de demann de 567.9 megawat, ki zame finn arive. Nou ariv an mars, savedir enn mwa apre, lademann pe kontigne monte, kot set fwa-si lademann pe ariv otour de 600 megawat. Nou ena 626 instale, mo bizin dir, li kouma dir, se lor enn lakord red ki nou pe marse. Enn pei pa kapav ki so sekirite energetik zwe selon le kapris d'enn masinn, le kapris di tan. Ali tem enn de nou azanda, se lasekirite energetik di pei. Dabor, apre, lezot kiksoz pou rant an konsiderasion. Patrick Assirvaden finn tenir a presize ki paralelman a sa proze de barz elektrik flotant la, Minister Lenerzi ek Servis Piblik pou kontigne a investir dan lenerzi renouvlab. Bidze 2025-2026, li pou enn bidze responsab. Junior Minister Dineshwar Damry anons bann gran reform pou relans lekonomi e osi bann investisman. Li dir ki sekter prive, li align li a lavizion gouvernman pou amelior notasion Moris opre bann lazans internasional kouma Moody's. Junior Minister Finans finn fini an sa zedi la bann konsiltasion bidzeter sektoriel avek bann rankont avek Business Mauritius, MEXA, l'AHRIM ek bann lezot partener sekter prive. Claudette Geoffroy Gadevadou. Pou so dernie rankont pre-bidzeter, Junior Minister dan Finans finn rekeyir sa zedi la bann avi ek propozision bann akter ekonomik di prive. Business Mauritius finn vinn avek kat ax prioriter pou redinamiz lekonomi ek konektivite aeroportwer. klima ek mank mindev res bann pli gran defi. C'est la compétitivité de nos industries d'export, spécialement de marchandises et de services, parce que sans compétitivité, on n'a pas de revenus d'export. C'est très important de pouvoir développer la main-d'œuvre pour qu'ils aient plus d'opportunités et plus de valeur ajoutée. Troisièmement, c'est pour donner des opportunités à tout le monde, il faut être innovant, entreprendre. Alors, comment est-ce qu'on peut avoir plus d'innovation et plus d'entrepreneurship ? Bann reform pou vinn reponn a sa bann difikilte la, selon Dineshwar Damry. Bidze pou enn exersis responsab ek patriotik, sou ley atantif bann azans notasion internasional. Nou pe angaz nou dan labour market reforms, nou pe angaz nou dan export competitiveness, nou pe angaz nou dan ease of doing business e nou pe amelior sustainability. Sa, se bann gran reform ekonomik ke le gouvernman pe pran pou ki le sekter prive investi, kre lanplwa e amenn deviz dan le pei. Me an mem tan, e se sa ki rekonfortan, le sekter prive e le gouvernman sont alie ki nou pa kapav met a risk nou investment grade. Parski Moody's pe get nou la. E donk, le premie bidze, li pou enn bidze responsab. Pou retablir enn bidze adapte a bann defi ekonomik ek sosial, gouvernman pou bizin zongle ant konsolidasion bidzeter ek bann mezir insitatif pou soutenir prodiktivite dirab ek de kalite. Nou ekout aster bann reaksion de bann responsab dan lezot sekter lekonomi. On a élaboré sur le besoin d'investissement étranger qui est fondamental pour le développement, l'objectif étant d'augmenter les exportations, de créer plus d'emplois, bien évidemment. Et puis, un autre sujet qui est fondamental pour nous, c'est l'empreinte carbone du secteur. Donc, de travailler dans la réduction le plus fortement possible de cette empreinte carbone. Continuer à regarder les mesures rapides qu'on peut prendre pour intervenir sur les problèmes d'érosion sur les côtes et ensuite de sensibiliser que nous avons besoin d'avoir des solutions pérennes au niveau de l'eau, de l'électricité. Aujourd'hui, on parle de rapide, des technologies avancées et sans une infrastructure digitale, on ne peut pas avancer dans l'IA, la cybersécurité et la data science, et cetera. Beaucoup de réformes structurelles à faire, par exemple les fixed price contracts qui doivent être revus, parce qu'on a eu beaucoup d'augmentations l'année dernière qui ont impacté beaucoup d'entreprises et empêché l'investissement pour faire grandir les entreprises et contribuer à la croissance. Nous avons proposé aussi des solutions sur le sustainable construction, donc tout ce qui est utilisation des matériaux qui sont écologiques. Il faut savoir que la Chambre représente aujourd'hui toute la structure de l'économie mauricienne, des petites SME et tous les secteurs. Donc, nous, quand on vient sur trois gros axes, au fait, on va parler de la compétitivité de Maurice et de nos industries. Donc, voir comment on fait pour arriver à promouvoir ça tous ensemble avec le gouvernement. L'employability de nos talents, c'est un gros souci aujourd'hui. Ça passe à travers tous les secteurs de l'économie où il y a un vrai problème de main-d'œuvre, de skilled et unskilled labor. On a parlé d'incitations fiscales ciblées pour stimuler l'investissement productif, la mise en place d'un taux d'imposition réduit à 3%, promotion de l'économie circulaire localement, parce qu'aujourd'hui, ça ne fait plus sens qu'on exporte nos déchets à l'autre bout du monde. Il faut les valoriser et il faut leur donner une valeur ici. Et donc, il y a toute cette filière des déchets à construire ensemble. Nou koz pansion, nou koz enn tagline ki apel Tax Smart, Pension Wise. Setadir enn reform fondamantal lor lapansion ki permet nou vreman donn a nou bann ene ki finn travay tre dir pou lepei, enn sistem de pansion ki reponn a zot bezwin. Nou finn osi koz lor lasirans loto, moter. Kouma nou kone, enn veikil zordi, li vinn enn nesesite pou boukou de fami dan Moris. Donk, kouma nou protez sa bann la? Nou protez zot kom konsomater, nou donn zot enn meyer sistem de reklamasion, nou met enn sistem kot nou kapav rezoud bann dispit boukou pli vit. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ankouraz bann zenn lorea pou retourn dan pei apre ki zot fer zot letid deor pou met zot konpetans a servis lanasion. Premie Minis ti intervenir azordi zedi dan State House pandan enn resepsion organize a lintansion bann lorea dernie batch HSC ek HSC Pro. Prezidan Larepiblik Dharambeer Gokhool finn osi rapele a bann zenn ki Larepiblik bizin zot talan ek osi zot lintelizans. Migan Punapanaken. 3 mwa de sela, sete kouronman bann long lane detid pou sa bann zenn la. Zot tou finn reisi a bann lexame Higher School Certificate ek finn dekros bann diferan labours Leta dan bann filier respektif. Laplipar finn fini fer zot swa pou zot bann letid siperyer. Mo'nn fini rant ISSR Medical College e sa permet mwa, first of all, earn a living e osi servir mo pei. Là, je vais aller étudier en Australie pour l'architecture. Et en Australie, c'est 7 ans d'études. Donc, je pense compléter tout là-bas même si je peux. Je vais aller étudier en Angleterre, mo fer enn degre matematik avek ekonomi. Pour l'instant, je décide toujours, je vais probablement aller dans le secteur financier. Sirtou si ou pe al exterier, se pou enn nouvo exposure, kote sosial, personel ek dan letravay osi. A 49 lorea la, Minis Ledikasion, Mahen Gungapersad, finn koz lor nesesite retourn Moris pou servi pei. Sa pwin la ti osi o sant mesaz Premie Minis, ki finn rapel zot ki zot pe koumans enn faz bien pasionan zot lavi. Dokter Navin Ramgoolam finn demann zot gard enn lespri ouver e sirtou res bien kirie. The scholarships you have earned by your hard work must also be viewed as a significant investment by the government in the resource capability of our nation. We look forward for you to return home with advanced knowledge, fresh ideas, innovative ideas that can make our country leap forward and become a first world country that we can be. We want to create an environment where your talents can flourish, at the same time you can build a fulfilling career. Prezidan Larepiblik, de so kote, finn dir ki bann letid siperyer permet aprofondi zot lintelizans ek fasonn zot personalite. As the sons and daughters of the Republic of Mauritius, we have loads of expectations from you. We count on you to shape a better future and a better world for all. Let the quadricolor of our national flag keep reminding you that the Republic needs you, your talents and your resourcefulness. A lapel Prezidan Larepiblik ek Premie Minis pou ki zot met zot konpetans o servis nou pei, se seki bann lorea finn ena pou dir. Pa kone ki ena lefitir, me pou mwa personelman, mo bien kontan revini avek lafami e pou lepei. Mo pena lintansion al etabli a lexterier. Mo anvi retourne, gouvernman donn mwa loportinite pou ale avek labours la, san sa mo ti pou kapav ale. Alor, mo servi bann ledikasion mo'nn gagne la pou reservi lepei. Rodrig se la ki mo ne, la ki mo'nn aprann tou, bann valer, bann kiltir, tou. E pou mwa, retourn a Rodrig, se enn zanr enn respe ki mo pe temwagne a lapopilasion, a tou bann Rodrige. Si sertin parmi zot finn swazir etidie dan Moris, grann mazorite pe prepar zot pou kit pei dan bann semenn ki pe vini. Apre sa seremoni la, finn ena bann kestion lapres. Premie Minis finn komant bann nominasion ki finn ena. Dokter Navin Ramgoolam finn osi deklare ki pe fer tou pou ankouraz bann manm ladiaspora pou retourn sirtou dan pei. Sirtou, mo fer enn lapel pou zot ki bizin pans pou retourn Moris. E mo donn de trwa lexanp. Mo donn lexanp di nouvo CEO de Mauritius Telecom, ki ti pe gagn lapey boukou, boukou plis ki li pou gagne isi. Me li deside retourn Moris. Pou ena ankor enn deziem la, ki ou pou tande biento, ki pou nome dan labank, ki osi sort Singapour egalman. Me pou zot vini, zot bizin vini dan enn pei kot zot santi, pa zis lapey, kot zot santi zot lib, kot zot santi zot kapav epanwir, e kareman enn oportinite. Fode pa enn sistem kot ou bizin konn kikenn pou gagn plas. Se sa, bann zafer la ki nou pe kase. Parlan bann nominasion, ena plizier bann obzervater politik pe dir zot desi parski pena bann zenn. Zot pa anvi trouve, ena bann zenn, pena ankor zenn la. E la, dan... Apre, depann ki ou dir par zenn, hein. Nou bizin dimoun lexperyans, wi. Sertin plas, si nou pa met lexperyans, nou pou gagn problem dimann. Nou pa la dan enn pozision pou koumans learn. Nou bizin kone deza. Par exanp, dan mo biro, mo pran bann dimoun ki ena lexperyans. Ena zenn osi, me ena lexperyans. Sa pe dominn laktialite deor dan mizourne azordi, zedi, napa finn elir okenn pap pandan bann de vot ki finn ena gramatin. Yer swar, enn premie lafime nwar ti sorti depi lasemine Lasapel Sixtine apre komansman konklav. E zordi, finn ena enn nouvo vot ki ena ankour aktielman. Bann detay avek Cynthia Motou. A lamizourne sa zedi la, se anouvo lafime nwar ki finn sorti depi lasemine Lasapel Sixtine, parey kouma yer swar. Apre de skritin dan lamatine, okenn kardinal pa finn gagn kantite vot neseser pou vinn sikseser Pierre, swa 89 vot. 133 kardinal finn vot a biltin sekre avan depouyman pou sa 76em konklav e finn bril bann biltin dan enn pwal an font. Parey kouma yer, plizier milie fidel ti prezan lor laplas Sin-Pier. Zot tou pe get lasemine Lasapel Sixtine e zot esper vwar enn lafime blan. Lefet ki vot zordi gramatin pa finn konklian, bann kardinal finn rekoumans vote sa zedi la par de fwa depi 16h30, er di Vatikan. Bann kardinal ki zot nom pe revini parmi bann favori, ena bann Italien Pietro Parolin, Matteo Zuppi, Pierbattista Pizzaballa, Filipin Luis Antonio Tagle, Hongrois Peter Erdo ou ankor Kongole Fridolin Ambongo. Deki enn nom pou gagn plis ki de tier vot depi kolez bann kardino, pou ena enn lafime blans ki pou sorti depi lasemine, e enn er-d-tan apre, nouvo pap pou vinn salie lafoul depi laloz Bazilik Sin-Pier. Nou retourn dan Moris, nou koz aster la sa bann sif la, ena plis ki 500 nouvo ka VIH ki finn depiste an 2024 e ki anrezistre enn santenn dese anielman. Lasitiasion konsernan VIH dan Moris, li vinn inkietan. Ena plizier ONG ki finn soulign sa dan lapres azordi, nesesite ena enn repons nasional. Zot finn fer par de, pardon, zot finn fer par de zot lakrint. Nou get sa reportaz. 1,5% popilasion adilt morisienn viv avek VIH. Dapre bann dernie sif, 549 nouvo ka finn depiste lane pase. Depi 2009, se sif pli inportan ki finn anrezistre dan Moris. Sak lane, enn santenn dimoun desede akoz VIH dan pei. Enn lot konsta, se bann madam ek bann zenn ki plis afekte. Bann lotorite ek bann ONG ape travay ansam pou konbat VIH, me diferan ONG ape pled neanmwin pou enn repons nasional pli koordone ek striktire. Dapre zot, ena nesesite revwar ek amelior tretman bann pasian seropozitif. Finn osi koz lor nesesite bann finansman lokal pou met dibout bann program prevansion ek sansibilizasion. Azordi plis ki zame, konba kont VIH, li bizin konsern tou Morisien. Nou koz letan aster la, ena bann niaz ki pe inflians letan. Apartir aswar, bann kondision atmosferik pe vinn instab dan nou rezion. Previzion pou fer niaz aswar ek demin avek bann avers. Pou ena bann avers ki lokalman modere, pou ena brouyar prezan lor sertenn rezion. Tanperatir minimal varye ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 23 ek 25 degre lor litoral. Pou ena bann avers pli frekan okour lazourne, bann avers pou parfwa modere ek akonpagne loraz. Tanperatir maksimal varye ant 24 ek 26 degre lor plato ek ant 28 ek 31 degre lor lakot. Divan soufle lest, anviron 20 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou for odela bann resif avek bann vag lor 2 met 50, sorti an ot mer e osi dan bann lagon disid dekonseye. Mare pou ot 23h28 ek demin 11h37, li pou ba 17h22 ek demin 5h50, soley finn al kouse 17h44 e demin soley pou leve 6h29. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Tou lekip realizasion ek mwa, nou remersie ou pou latansion. Sirtou pas enn bonn sware lor bann senn MBC. Orevwar.